Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang. Dalam proses pergantian filter, ini ada filter kulkas 2 pintu merek SAT. Ini kulkas sudah saya ganti, buka kapiler. Ini alat-alatnya, oksigen, tepung gas 3 kilo. Sekarang proses pembakungan. Tadi sudah ganti filter, ganti ventil. Sekarang proses pemakuman sudah menunjukkan di angka minus 0, maksimal setengah 20 menit. Di sini menggunakan tang kapiler untuk memotong kapiler. Terus di sini ada tang kombinasi. Di sini ada tang jepit. Sekarang menunjukkan posisi baru 2 menit. Kita melihat posisi ke dalam. Ini merek Aqua. Dalam bagian nepap Aqua, bagian nepap. Ini ada fan, kita tes lihat. Ini menggunakan fan 220. Ganti filter. Aku bocor, kenapa ya nek bocor ya? Apa nih? Airnya buangannya ramel bulan kono. Netes komisor. Maksudnya tadi es ora tapi. Iya tadi sih, tapi ini kan rasa dingin kayak perkara di perang. Iki biasanya teko iki disiram nganggo apa jenenge banyu wae. Disiram iki. So, biasanya mampete teko kene, Mas. Iki ning kene reget-regetane jangan. Tapi ra dibuka sih buat dibuka. Ora dibuka ora apa-apa. Heeh, siram wae nggo selang juru ngene tapi posisi mati. Sudah dadi batu kae kali ya. Heeh, reget. Iku. Biasane ning kono. Nek iki mampet ya wis jatine ora rata, Mas. Diademe ora rata, ora tekan ngisor. Deke. Tes pressure di minus 0 derajat. Sekarang nanti di angka rata-rata ada di bawah 10 PSI. Saya menggunakan fan menggunakan 134 mau bekas botol 410. Coba saya tes tutup dulu naiknya. Kalau naik ada yang bocor. Bocor. Wah, Isi kreon. heeh.
bobot kan tapi nanya itu. Ora dhewe wae tanggung. Ya kan danane itu ya kok nek kan kabeh padha. Semua anggota padha cuma kan anggotanya ono bos. Rame. Wis ana 3 tahun, Mbak. Ring ana. Urung. Ring ana. 2 tahunan ya. Kowe ki maune kae. Wong tuku ra iso Bayar. Heeh. Oh. Tarikan. Kayaknya sih rung suwe. Ora tuku. Jenenge dene kan anggon warung kaya bangkane nugget, sosis, kan dicemplung-cemplung nanti kotor lah istilahnya kudu wong omah. Oh. Wong toko, dadi ini kan berantakan mesti. Jerone isine cemplunge apa-apa macam-macam. Kok gak ilang siji kan rake. Oh iya. Rake sing dhuwur kan. Oh iya, rake sing ra ana siji. Nggih, ngambek kok kasih. Jaluk jatah jarene. Poso-poso, Mbah. Daripada ya nek sik kena ya Dandane. Sing setunggal nggih pun ngambek. Tunggal ngambek, lah iki ngambek meleh lho. biasalah. Heeh. Ono Enak wae. air mawon. Iya. Nggih. Siji wae paling juga punya kan. Mencang nggih es batu, Mbak. Reyone, ha? Nggih es batu, Cang. Kadang ki sebelah itu. Oh. Kadang nang kerjaan iku apa susu njaluk beku. Oh iya. Kalau susu yang beku, nek ra ono freezer repot. Iya. TS menunjukkan di bawah -0. Coba kita tes. Ya tamu iki ya. Napa, Mbak? Ya tamu. Nang BSD, Mbak. BSD. Heeh. Lumayan dong. Ya lumayan. Berarti Heeh, Gading Serpong kono, Mbak. lumayan aku wis adoh. Jangan ning ndi, Mbak? Cetake. Oh, iya iya. Lumayan. Lumayan ya. Pas macet. Macet banjir. Iya. Dan lah resiko lah. Mudik ngoten Mas. Ora, Mbak, iki arep lahiran. Orang wis ana 5 tahun kan kan mudik. Hmm, Ya corona atau mudik. ora mudik-mudik ya. Tapi rencananya mudik Bali wae. Terus kapan Bali ini? Panas itu. Proses pemakaman ini harus di bawah -0 kalau mau jadi es.
Kalau masih di atas 0 itu kemungkinan nggak bisa jadi es. Ya, sekarang udah di minus 0. Kita tes isi freon, hidupin. Oke, habis isi freon, isi freon. Oke, ini buang dulu angin. Isi sedikit. Oke, kita tancap, kita colok. Oke, manifold sudah menunjukkan di bawah minus 0. Kita tambahin di bawah 10 PSI. Pelan-pelan. Ya, biarin dikit dulu, kita lihat di dalam. Udah mulai kena es, kita tambahin lagi freonnya. Kita kasih di 10. Ini udah mulai hangat. Filter. Sekarang udah di bawah 10 PSI. Kita lihat ke dalam. Ini udah mulai salju. Bannya saya lepas dulu. Dan saya lepas. Coba nanti.
panas. Mbak, ana sabun, Mbak. Dapat sabun kayak anu, apa jenenge? Sabun asa-asa. Oh, sangle. Iya. Oke. Kita kasih. Oke, kiranya cukup di sini. Penggantian pentil sama freon udah kelar, alhamdulillah. Syukur ya,